Hai teman-teman, hari ini aku mau merakit mainan lagi. Aku mau merakit pesawat mainan. Nanti pesawatnya bisa jalan gitu teman-teman. Aku mau langsung merakitnya nih, simak sampai habis ya.
Wah, mainan pesawatnya sudah jadi nih. Jadinya keren banget kan? Baling-balingnya juga bisa berputar loh. Lihat nih teman-teman. Pesawatnya bisa jalan juga loh. Ya, videonya sudah selesai nih teman-teman. Terima kasih sudah menonton ya. Sampai bertemu di video selanjutnya.